parabola, gagal. Ini tuh parabola. Ini pemancar. Nyari sinyal. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Potang baong ya, Cai. Ngigel, Ci, ngigel, ngigel. Jang nuktuk. Bantal Sumping. Bos. Jajuli katos, Bali né bos, senggol dong. Sambel sera makacaa di kamar kos. Wardené. Sing idang amah. Pasar, Dén. Dén, Dén. Pasar, peken, Denpasar. Kondén lah peken. Bukan. Lah, bukan apa? Kan, Bang. Ubur-ubur lele ikan. Ah, Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Mesti bekelejek tuh, Wi. Menyala, Wi. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Bantal Sumping. Dok. Mai pesu, Dok. Bantal Sumping. Sing misi. Sing misi lepotang baong ya, Cai. Ngigel, Ci, ngigel, ngigel. Jang nuktuk. Bantal Sumping. Lelenan. Joget awang sih. Bantal Sumping. Tukang kendang iki misi pakdeng. Weni, weni. Ai, pakai dulu, Dok. Wayah ego lagi cara jagung kena setrum. Beda carane nyuudang, simpel. Simpel. Tong, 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 gede leser gitu langsung. Tapi keren luar biasa, titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh druene. Wih, hebat. Keren penabuh, oh, ada wanita. Cen. Tuh. Cen. Tuh tukang gender nak luh tuh lengah. Cen, tukang gender di diana. Nih, tuh untul ya, Gek, jangan malu, Gek. Oh, ngenah bok nih, Gek. Eh, nanti mau korot jantung aja kerawangnya itu. Ki, jangan, Ki. Bah, ini. Oh, ngenah jepit nih, Gen. Jepit rambut dan warna baju. Baju. Warna baju mensimbolkan kepribadian seorang wanita. Tadi cara omang-omang, Gek, Gek. Nah, Gek, kenean tuh. Nggih. Alih kemu. Hah? Pas di pebane. Hah? Neko gini. Ah. Pi hebat. Hebat. Perpaduan antara laki dan perempuan. Oh. Pinaka simbol lingga katekaning yoni, purusa lan pradana ngajegang seni lan budaya Bali ane patut iraga lestariang. Patut. Jangan malu, Gek. Nah. Gek. Gek. Hei! Dek, ketuanya ngeling panak nanyen. Yang cang mengapresiasi, bangga melihat tukang gender wanita yang ada di Badung. Oh, hebat. Badung. Hebat. Tepuk nae. Banjar Sedahan. Mo. Oh, Banjar Sedahan, cang baca bakat Banjar Segehan, makan. Eh, Bali, deng ngelak-ngelak, nadi nih. Di Badung, igal. Nah, betawang di Badung, Badung nih, coy. Ah. Bumi sugih. Sugih, oh. Tepuk nak ngeredek. Ngeredek, wih, wayah wantilan mu, wih. Nggih. Uli dini cara gut-gut tetani tepuk cang. Pengkerodot ukirane. Gut-gut ketetani nawang ci ukir apa? Aduh, eh, Bangli. Do patuh mah ci jak dini. Nggih. Tepuk dekor ini, oh, dekor minimalis. Nganggon tetaring. Tetaring. Apa fungsi tetaring? Pang sing blus. Ujan. Tuh maranan bungut ci dua ken otak ci. Menjadi siapa? Tetaring. Tetaring. Taring, taring ngaraning raos, ing ngaraning ingan, taring pangingan ritatkala iraga mararaosan, ritatkala nanggun anima dan yadnya. Tuh. Oh. Ini nak sing ngerti ya, nya. Mirip. Tuh pang tawang ci, sangkal nganggon ane madan penyor. Penyor? Nih madan simbol kemakmuran. Apa tuh? Penyore misi pala bungkah, pala gandum, simbol akasa kalawan pertiwi, ne pinaka simbol kemakmuran ritatkala raga mayadnya. Aduh. Nganggon tedung putih poleng. Apa tuh? Putih. Putih apa artinya? Suci. Suci. Poleng. Poleng. Terdiri dari dua warna, tiga. Tiga. Cio, tak cine pas dua. Terdiri dari tiga warna. Tiga warna. Putih. Putih. Selem. Selem. Abu-abu. Abu-abu. Putih. Putih. Suci. Suci. Hitam. Hitam. Keburukan. Keburukan. Abu-abu. Abu-abu. Penetralisir. Yang baik dan yang buruk dinetralisir agar menjadi satu kesatuan yang kuat, membangun desa Sedahan yang sangat luar biasa. Itu artinya poleng. Poleng. Kuning. Kauh. Simbol Betara Mahadewa pinaka warna. Apa itu? Kuning. Siapa sih tawang ci lu mau Bangli dengan? Eh, do sok duek dini. Yi, cang sing sok duek. Dini. Onyang penontonne dini teh bobo intelek konyange. Saja. Apa ci senang? Ngudiang nganggon karpet merah. Kenapa? Karena sing ada karpet selem. Nih, gedang kenapa dini mentik? Karena pinaka simbol. Apa? Jukut. Ih. Keji. Ija ada gedang kene anggo jukut lengeh. Iya, pinaka simbol. Sing gitu, ini menandakan bahwa ada pertunjukan calonarang harus ada gedang, punyan gedang. Kenapa tuh punyan gedang mau plastik bongkol nih? Nggak. Pinaka sih. Kenapa mau plastik? Kenapa? Pinaka simbol. Simbol apa? Penyekeban. Penyekeban? Penyekep apa? Aduh, Bang Sopo liwat ternyata. Sing gitu tuh kenapa gitu kan pang sing meliah getah nih gitu kan berprinsip. Oh, benar. Oh. Tuh, nuanci luar biasa dini. Sakti gumi dini. Tadi ya? Di semen ini ngidang mentik punyan gedang. Yén sing sakti. Nggih. Nangko simul. Tuh pragat simul kan, Ci. Duk ngortang sastra dini nak konyang berdua. Yi, cang sing ngortang sastra, cang hanya memberikan sebuah edukasi. Edukasi. Ah, iraga tuh memberikan sebuah tontonan agar bisa menjadi tuntunan, agar bisa menjadi tatanan di dalam masyarakat. Benar. Engki siapa sih nawa ci? Adi Didi anu ibu tepuk tangan. Ambil ngundang ibu. Nek gue sih kedek-kedek itu, Bang. Oke. Adi, wih, adi patuh gigi nih, Jajah. Ci dek itu, Ci. Sik, dua, telu, pat. Baik, yén alih Aji Sebeng, Aji Semu. Apa? Uling cenik bungenah. Anggen. Bin pidan cita-citané betawang cang kalau di apa? Besomong, Ci, besomong. Ci sing nawang. Cara balian otak. Cang bisa mencerna cita-cita anak kecil. Satu, dua, tiga, empat, betawang cang bin pidan kayang kelih kalau di apa? Apa? Ané sekelod. Nih. Ah. Tolih, ané kekep bibih to. Hah? Putih, putih. Poléng. Poléng, putih. Hah. Bin pidan pasti dadi jero bendésa. Jero bendésa? Kenapa dadi jero bendésa? Kenapa? Oh, mara orang jero bendésa, Bu. Nggih. Kenapa dadi jero bendésa? Kenapa? Agar bisa memajukan Désa Sedahan cara giginya. Kén. Pang maju. Asalnya mimpin pasti maju. Maju. Oh. Né jero bendésa, mendep. Cang sebelah nempuk né inget cang ané viral di sosial media nu. Né, kén. Ané melajah nyupir tuh. Kén. Hidupkan kontaknya. Rrr. Apa kontak tuh? Tuh kontak mobil tuh starternya. Oh. Hidupkan starternya. Drang. Masukkan giginya. Bukan gigi itu. Sing kéto, né jero bendésa. Jero bendésa. Mendo? Ané dajanan. Hah? Wah, kén dajo né. Tuh dajo. Tuh dajo. Tuh dajo, tuh delod. Cik lo. Oh, tuh kelod. Si semua sawang apa? Ya ané dajanan. Dajo. Sebeng agak kalem. Hah? Ah, bin pidan bejelas. Engkén. Kelian pekaseh. Oh, berdampingan ya. Berdampingan bendésa aja pekaseh. Ngurus yéh kén man. Pekaseh, adi sing nyak. Eh, mau gajah badongé ngajih. Dadi pekaseh ngurusang yéh luung tuh, Gus. Luung. Ané dajanan. Apa? Tolih cukurané cepak. Oh, cepak. Wih, serem, serem kéné go. Uli sebengé serem. Serem. Bok jering, srek. Hah? Cara borong bangkal bocah. Nih, tuh, uli sebeng tegap. Engkén. Bin pidan kayang kelih pasti dadi polisi. Wih, polisi, Gus. Polisi. Adi nengil nih. Polisi tuh harus kéné. Oh. Tegap. Oh. Wah. Dadi polisi. Dadi polisi. Oh, penegak keadilan. Ah, mana nih, nih, nih. Ané sing aja. Né cara Upin Ipin né. Ané metakul jagut. Hah? Ané delodan polisi. Hah? Ané dajanan bejelas. Adi selem gigi, eh. Oh. Tuh, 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 nagih ngantem. Sing, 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 sing. Mendo polisi, mendo. Delodan polisi. Hah? Ané dajanan bejelas. Apa? Maling. Eh. Lihat. Eh, sik dua telu, masa tuh maling ijo tuh. Ci jelék malingé. Ijo tuh maling luung. Wah, né mara pemikiran ci rendah, mara cang orang maling, boy ci berpikiran kriminal. Men? Ané kén kasebut dengan maling maguna. Kén. Yé, di guminé ada né madan bacakan sastra, ada né madan maling maguna. Ngemaling kasebetan anak to madan maling maguna, kéngkén carané? Kéngkén. Yén ada nyak sebet, hibur anaké pang nyak pakedék pakenyum, ilang sebetné, maling sebetné, bang dia kebahagiaan. Itu mesti. Nomor dua, apa? Ngemaling kelacuran anak. Kéngkén cara? Yén ada anak lacur, maling lacuré, ajin ya berbisnis agar menjadi orang sukses ke depannya. To madan maling maguna, pekerjaan yang paling istimewa. Iya, campam orang maling kriminal. Oh, sing maling itu? Bukan maling yang kriminal, tapi maling yang positif. Paling maguna. Oh, padahal bapaknya mau protes, léak ibu gong ya. Cik. Dia nak, yén maling maguna nak mula kéto. Apalagi zaman jani, liu kriminalitas. Wih, kriminal. Makanya liu. Nyama Bali itu harus kita bersatu. Harus bersatu. Oh. Kéngkén nyaga Bali né jani. Angkala yén cara raga pragina kéné mulih peteng-peteng agak was-was, cang. Mula asal mulih peteng-peteng pasti was-was maluné. Maksudnya? Amun ngoyong jumah sing mulih peteng. Sing kéto was-was tuh khawatir, khawatir. Khawatir. Tuh nih. Khawatir. Tuh, Bo. Wih, ngomong rimidi. Khawatir. Tuh. Khawatir. Khawatir. Penggal ci apa ci rawan ci? Karena liu jani mula tindakan kriminal, mara dugasné ada penusukan. Penusukan. Mara dibi jumah cang ada penusukan. Ayo, kan? Oh. Ada sing ninggal, Cang? Wah, ci kan joh di Denpasar, makanya sing ninggal. Jumah cang dibi ada penusukan. Sekan? Oh. Di jo? Di jumah cang. Nusuk apa? Nusuk saté. Eh, kakin. Itu mau garapan arane. Ah, kan penusukan tuh. Sing menusuk gitu aing, tapi seken cang ngorin nenekno. Enggen. Zaman jani Bali tidak baik-baik saja. Wah, wayah filosofi bungut. Bi, nak mula seken gitu. Adi Bali orang ci tidak baik-baik saja dia. Pidan opname Bali, eh. Sing gitu situasi ini loh. Oh, situasi sedang tidak baik-baik saja. Oh, benar. Situasi tidak sedang baik-baik. Zaman jani. Tidak sedang baik-baik saja. Sedang tidak baik-baik saja. Cang alih nih lo mau ngerti ya. Ci ngerti sing? Ngerti. Boy, ci ngerti? Nah. Angkaleng. Totona yang orang zaman cang, apa, orang cang totona, Bali tidak baik-baik saja. Ah. Jani kepesatan apa teknologi semakin meningkat. Saja. Kepesatan teknologi meningkat, apa bedik-bedik viral? Viral. Oh, gitu jani. Apa tren jani cepat viral? Mareng nengok omang-omange. Tukang jadi ben nguntuk ya. Baru kesarang ben nguntuk. Wih, ini maru dedari. Oh. Aduh. Wih. Ani depanan agak ramping, ani durinan maro agak wow. Waduh. Wih, dumen jani cang ngepukin jet makinyukan gitu. Dog orang itu di pura nih. Oh. Si zaman jani seken viral apa bedik-bedik viral. Saja cara munyin cie. Trennya len. TikTok. TikTok. Viral. Viral. Instagram. Viral. Viral. Ah. Yang cara pidan len. Apa? Dagang pulsa, dagang pulsa. Dagang pulsa metreng. Laundry. Krisna Sel. Ais. Oh, kita ada nih pidan dagang pulsa nih. Krisna Sel. Krisna Sel. Indra Sel. Indra Sel. Brahma Sel. Hah? Makejang Betara nih masuk penjara. Ada ya? Men mesel. Sing sel tuh artinya telepon lengah. Oh, gitu. Gitu viral, viral. Viral. Laundry. Laundry. Tapi seken no. Inggih. Cara jumah cange jani sedang tren nih. Apa? Di Denpasar. Hah? Pidan kan jarang nak apa adane ngadep-ngadep tuak. Oh, jarang. Jarang jani beliu. Delod umah cang jani dagang tuak. Apa viral di Denpasar? Dagang tuak. Tuak? Tuak. Tuak adalah nyawa. Di Bangli belen minumane. Apa? Di Bangli tuh bo drap. Kenapa ngalih drap? Engken. Pang sing drop. Kan ngalih drap. Kita di Bangli bir. Eh, drap. Bes mahal. Whisky. Bes mahal. Cai tuak, yen cang di Bangli ngalih tuak ketome kolongane. Kengken ketome kolong. Hidup di kota Denpasar minuman ci tuak. Enak lagi tren tuh, apa tahu anci? Oh, tuak lagi tren. Tuak. Engken. Eh, yen delod umah cange. Ah. Dagang tuak, ben sado mudah, ben sado dagang jegeg. Dagang jegeg. Dagang jegeg. Mudah. Mudah. Aji kuda dua, eh? Selae. Yen cang beli minuman di Bangli tuh minimal ji 250, ci ji selae. Miskin. Eh, selae tuh, cang kemu cang sing didian. Men? Jak lelimo. Meli tuak ji selae. Kemu jak limo? Hah? Cuk-cukan. Hah? Padum 5.000. Miskin. Ya, yang penting kan apa maknanya di dalam sebuah obrolan tuh? Apa? Man ji selae. Dagang tuak jegeg. Dagang tuak jegeg. Di samping tuh man bonus. Bonus apa? Ngisiang bangkiang nyesep bungut. Wah. Ci lemo tidak menghargai yang namanya kaum wanita, saya. Eh, maksud ci? Mara dagang tuake jegeg, ngadep tuak mudah, ci nagih bonus, masa meli tuak ci cocok padum 5.000, pang man ngisi bangkiang jak nyesep bungut. Nah, dija jang otak ci? Dini yang ditu sama kulo nyen. Sing keto maksud cang. Ngene, Gen. Tawang ci wanita itu apa? Apa? Wanita itu adalah makhluk yang istimewa karena wanita akan menjadi seorang ibu, insan budi utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Makanya raga harus menghargai wanita. Cai melecehkan adane cai itu. Itu sing nak betawang cang dagang tuak jegeg nak bonus, bonus. Bonus apa ngisi bangkiang nyesep bungut? Pelis itu. Makan kemu ci nae. Ye, ci sing nawang di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Apa? Contoh. Contoh. Ramayana. Ramayana. Plaibanga Déwi Sita kén Sang Rawana, apa terjadi? Engkén? Ngamuk Sang Anoman ke Langkapura, membakar Langkapura. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Da ci macam-macam ngajak nak luh. Tuh, contoh kedua. Apa? Mahabharata. Lalung enu Déwi Drupadi kén 100 Korawa, apa yang terjadi? Engkén? Perang saudara, perang Mahabharata, nyama bisa miegan uli anak luh, yén ci melecehkan wanita. Kenapa dugas lalung enu Déwi Drupadi kén 100 Korawa kainé sing telah-telah? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langganan kain toko Sulawesi Denpasar. Sing ada kemu deh, lengeh. Hah? Sing ada. Karena Déwi Drupadi pernah menolong Déwa Kresna. Engkén? Saat tangan Déwa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana, dirobekkan seutas kain oleh Déwi Drupadi, seret, dililitkan ke tangan Déwa Kresna. Di sanalah Déwa Kresna bersabda, Engkén? "Wahai kau Déwi Drupadi, Engkén? Di mana kau melihat kehancuran, di mana kau melihat ketidakadilan? Panggil namaku tiga kali, sebut aku Siva, aku bukan anak kecil, Paman." Tuh kartun lengeh. Tuh becik. Aduh, otak ci melepuk. Setelah dipanggil namanya Krishna tiga kali, Krishna, Krishna, Krishna. Engkén? Akhirnya Krishna sukses. Sukses, eh? Membangun Krishna oleh-oleh. Eh, gauk cang bungut ci, meh. Saja ci lemes, iraga sebagai nak muani itu harus melindungi wanita. Adi, ada? Kenapa iraga nak muani harus melindungi wanita? Kenapa? Karena iraga sebagai nak muani ini ngaba lindung. Adi ya? Yén sing lindungi wanitané, nyana lindung pisagané makada. Eh, Bangli. Kéngkén? Ci to pemahaman ci to enggalan, apa, informasi to jangan di, harus ditelaah malu. Men ci orang kéto mabelanja tuak lima aji selaé. Selaé. Maan bonus ngisi bangkiang ngisep bungut, dija harga diri wanita? Cang takonin apa né to? Kéto nah, eh. Apa to? Apa ngisi bangkiang ngisep bungut? Apa? Bangkiang gelasé, bungut gelasé sesep, kéto. Oh, kéto. Tuh, mumpung ci tahu, hargai wanita, kéto. Bungut ci sing bisa menerima informasi adané. Cai adi pegatan ci, ortan ci. Wong duwé ci bungut ci énggal dua. Men bonus ngisi bangkiang ngisep bungut ci milah otak. Cara ciné mé yén nganu tuak kéngkén, sing nganggo gelas. Kan gelasé, bangkiang gelasé bisa bungutné sesep. Krishna berkata, bungut ci. Ija janci otak ci. Dini yang ditu amah kuluk ya. Ajan. Wah, ajan. Ci lemong aing. Ci dingeh nah makané ci, tidak hanya itu tuh. Inggih. Bukan itu. Sut coton bes apa ternyata bes-bes jelék. Apa bes-bes mula? Oh, bes liang jelék, bes sebet jelék kéto. Gené bes liu ngedar tuak jelék masih. Juak jelék kan? Jelék, ternyata uyang-uyangan. Oh, punya sih. Punya randa. Begitu. Tuh, tumben dong bes liu kéto. Eh, santai kawan, mulih cang kéné sret kéto. Begitu. Cet, buka kéto, melingkuh lah kurenan cangé kéné. Kéto. Oh, kurenan ci melingkuh. Melingkuh kéto. Begitu makita cang kéto. Yan, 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 Mian, Yan, Mian. Hah? Yan, Mian kéto. Kéto kan. Apa kurenan cainé to cicing? Maksudnya? Aduh. Iya, kurenan cangé pules né melingkuh cang makita. Duna, Yan, Yan, Mian. Kéto. Dengkik cang. Yan, Mian. Yan, Mian, oh, jok muka amres, bangun langsung kéné, main aé, betawang jam 4 néné no, langsung les lano. Kenelik cang. Ci lemo sing berpikir dari nak muani cai. Kenapa kurenan ci ngamres? Kenapa? Ada alasannya, kurenan ci to sibuk oleh semengan nyampat, ngepel, manting, ngurus rumah tangga, ngurusang panak. Ci ka jumah mamunyah, Yan Mian, Yan Mian. Aluh san bungut ci. Dija ci nyayangang kurenan yén kéto? Dija jang ci otak ci? Ni, itu abang kuluk, Bin. Ajan. Cai lemo sing ngerti, sayangang kurenané. Eh, dija letak cang sing sayang? Menda ci busan, masa ci tak oleh mamunyah buat sakat Yan, Yan, Mian. Nah, kurenan cangé kéto. Inggih. Dong, ujang yang les lano misi. Kan sayang kurenan ci jaci to. Siapa sayang cang ya baru ngeles lano ya cang nengeng kéto. Eh, ngujang ngeles lano ke ketiang na. Dengkik cang nané kurenan cang. Adi dengkik ci. Tuh cang nang cang cang dot ngeles lano, ngujang ngeles lano kéto. Bobot tawang jam 4 né main aé ngalin kéto ya misi. Cang dengkik, si balik cang dengkik kéto. Inggih. Langsung dengkik, eh, cang dot mi nyi ngujang ngeles lano ke ketiang. Yan, Yan, Mi, Yan, Yan, gaéng cang mi, cang seduk né kéto. Tuh ngujang kurenan cang ngeles lano. Oh. Ci ngalih mi. Men kurenan ci bo ngeles lano, kudiang ci? Bo melelong. Kudiang ci? Dengkik cang, orang nying ujang ngeles celana ke tiang. Wah, ci bin sing menghargai wanita, cai. Bu kadung ngeles celana, masa saru-saru ci. Yan ci mula sing demen kén kuren ci, cang, Bang. Ih, maksud sing kéné? Mending ngeles celana saru-saru ci. Saru, ih, nah sing to tujuan cai kan, ci? Itu lagi kéto, cai. Harus hargai to. Ci sing menghargai, betawang. Eh, kurenan nying ai mi misi melalong. Dah. Né mara jelema lengeh. Adi jelema lengeh. Awak busan ningal makebek kurenan ngaé mi misi ngelesin celana. Mi melalung. Mi nyi melalung. Mi sing nawang. Kéné, kéné, kéné ceritaan, kéné ceritaan, kéné ceritaan. Oh. I Cedok punya. Oh. Begitu mulih. Mulih. Yan, yan, mian, gitu. Yan, yan, mian. Ngamuk, ngamres kurenané ngeles celana, gitu. Begitu? Tuh, bocah kan sing trima, cang ngujang ngeles celana nak cang sedung, orang ngaé mi. Tuh, Bu, adi bisa ngaé mi misi ngelesin celana. Kuren cai ngeles celana nak ke peken, boy ngalan mai gitu, gitu. Oh, ke peken sing mecelana. Mana lengeh dija jang ci otak ci. Dini yén itu ama cicing. Si. Eh, lemo lengeh. Engké jelema dua. Eh, liak barak. Apa liak ungu? Sing gitu maksudné, liak barak ci mulané. Apa liak badang? Badong, badong. Badang gitu nak, badong. Sing bisa ngora badang. Medok. Aja. Ajaan gitu nah ya. Sing bisa ngora ajaan. Medok. Aja. Jelema lengeh. Apa? Eh, imang ninguang berita teh cerna malu. Begitu? Ya nak ku, ya punya. Dia ci si nuturin, wak ci patuh misi nyerna, ci karo duweg. Aja. Nah, ci nyelasang, ci nyelasang, pangerti nyaman, ci. Men tadi bisa mesiat aja yo. Duh, masa kuren cangé mbok barong yo orang cang ngeles celana yo nagih? Ada. Yo nagih. Yo nagih. Ada. Nggih, nggih. Eh, sing dadi kéto. Men? Awak lu, Bang. Sing dadi kéto cai masa kurenan nak tagih. Men coba ci pikir nah. Engké. Akal sehat ci dadi nak muani. Ada lu. Kuren, Berpikir lu. Adi? Koné tuh nih berpikir. Kenehang, oh. Coba, jani kuren yo. Oh. Kan kenyel tuh. Kenyel. Kenyel, ngempu panak. Begitu nyampat, ngepel, manting, masak. Aja. Segala urusan rumah tangga. Oh. Yo pesu memunya. Ke jumah, yan nian, nian. Bo ngeles celana kurené, saru-saru no ja yo. Cang kan berbuat baik. Oh. Cara sastra orang. Oke, oke. Angawe sukaning wong lén, yadnya juga ngarani yo membahagiakan orang lain juga disebut dengan yadnya. Oh. Pas sing kecewa kuren yo, cang, Bang. Bo kadang ngelesin celana. That's right. Aja, ada di sastra, apa tuh bisa? Ayangu, ayangu. Ayangu, ayangu. Angawe sukaning wong lén, yadnya juga ngarani yo. Angawe sukaning wong lén, yadnya juga karawisto. Karawisto sing dini. Ngarani yo. Oh, ngarani yo. Apa artiné? Ke apa tuh artinya? Ketika bahagia orang lain nyedumi celana. Biar bahagia. Siapa sing ngerti, Ci? Kéné, kéné maksud cangé. Kéngkén. Eh, né kurenan cang. Né kurenan cai. Né kurenan cai né. Adi liu kurenan cangé. Aja, adi liu, adi. Né kurenan cang. Oh, né. Oh, né bo kurenan cai. Sing, né do bareng, né, né, né. Jang lalu jang. Jang. Eh, jang, jang. Do dini. Eh, cai do lah dini beling anak kurenan yo. Dini jang beling. Iwan masih kayak blura ini anak. Apa masih kayak blura? Masih kayak blura sih nama. Apa tuh? Oh, magenyekan. Seng. Apa seng? Seng tuh apa? Seng, seng. Seng ada seng dini, konyang nganggon kelangsah. Bo tawang né nganggon leluhur, né leleten. Ini. Nak ngayu ngali-ngaliin tegak, iba milu. Né kurenan iban lu dija yo. Andi ilang. Né, né kurenan cangé. Oh. Besik. Oh, besik nak engkeba. Duh, nak ditu jang, nah. Dini kan jang. Oh, dini jang, dini jang. Ah. Eh, duh sunggi kurenan cangé. Lingyang. Aja. Mati ya dah. Lingyang di rong telu langsung. Dini. Dini. Né kurenan cangé. Oh, kurenan yo di hati. Di hati. Sing yo Trisandyo. Sing pragat-pragat. Aja. Né kurenan. Apa? Né kurenan. Né kurenan. Oh. Iya. Cang nagih mi. Mi. Yo ngelés celana nagih ke peken kan sing baang. Oh, jelas to baang. Adi? Yén nyana yo ngaé mi sambil sing macelana ke peken kadén nak buduh. Masa kéné ngaé mi? Sing macelana. Yo baang bagus. Cik cang cak murdo né. Eh, yo baang bagus lamun kurenan cai ngaé mi ke peken sing macelana yo baang. Adi? Karena di Bangli nak buduh liu. Wah, jan. Oh. Cik, juang ba kurenan cang to. Maksud ci udah sabut modal ci nak buduh ya? Kan di Bangli. Angawé sukaning wong tanpa dosa. Lén sing bisa. Ci sok dua gén ci. Marut busan orang dekorasi tolih. To nganggon leluhur, né leletén. Bener to leluhur né leletén, Bu. To duur né betén, kéto artin. Artin. Sing bisa ngartin. Mula kéto jadi to. Mula negarum lu kéto artin. Bapak meli kedés. Kedés apa? Kedés kukor. Kukur, kukur. Sing bisa ngorang kukur. Nah, kéto ya ditu kukor. Oh, kukor. Meli kedés kukor. Kéngkén, kéngkén. Ané kéngkén, ané memunyi kéné. Tekukor, tekukor. Aja. Yén meli tekukor. Iban sing nawang apa? Eh, coba takon. Apa ketakona? Yén apa? Apa ketakona? Apa ketakona? Eh, yén meli taluh kéto misalnya. Meli taluh. Hah? Meli taluh. Taluh. Meli taluh kukor kéto yén ditu. Hah? Meli taluh kukor. Ané kéngkén. Amu munyi tekukor, tekukor. Beler-beleran né no. Ci, eh, dadi pragina to hargai naé malu ci beretika sing bisa ada. Nyé hargai. Penabuh hargai. Tuh, penabuh cewek sudah ada di ni. Aja. Oh. Gamelan sudah disediakan. Aja. Apa aja ya, aja, ci. Men kéngkén menghargai telah pipis. Hah? Sing abu pipis. Pipis, pipis. Lu kéto negara pipis. Sing menghargai aji pipis. Apa anggo? Hormati. Oh, hormati. Morahan, ah. Adi upacara ci dini. Koné hormati. Sing hormati kéto. Seka gong ini bu ngaénang ci gamelan. Bu ketakona busa sik beli yoga sing ngaé gamelan. Men? Meli. Manca yo ngaé gamelan, manca latihan, pidan kadé magamel. Sing kéto maksudné, kéné, kéné, gending, gending. Oh, bu ngaéna gendinga kéto nah. Wéh, gendinga. Tabuah, tabuah. Apa? Wéh, tabuah. Eh, tabuah yang ngincer to tabuah dah. Tabuan to, tabuah. Eh, ci nawang tabuan. Nawang. Coba jemak. Engké. Sep-sep jit né. Meludé bungut awak. Beler-beleran né. Sangkal siap. Eh, begaé nang kéné ci berada nyong nyanyir né kéto. Gending, gending. Nyanyir kéto bener. Oh. Sing ci macelep malu. Macelep? Ah. Morahan ngomong kéto kan rukah uling duni. Macelep kéto kan ngomong hormati, hargai. Ayu ngaé. Eh, lén désa jaler awak. Apa lén désa? Kéto keblera. Sing nawang apa né? Keblera. Lén désa. Aduh. Perencang lemot dah ajak mai cing lek-lek ati kan ke gumi Badung. Ah, ya. Eh, nah, pesuang né banci, eh. Koné busa macelep. Jani buin pesuang. Sing kéto. Eh, seka gong to bakal magamel. Oh. Ci to harus baang tanda. Tanda apa? Sebelum seka gong magamel, ci magending malu pang ada tanda seka gong mulai. Kéto nak ngomong, beler-beleran né, eh, macelep, magending, kéto ké ngomong. Macelep ga. Nyana mero. Keblera. Magending, magending. Murahan, nah. Nah, betul kan ci magending. Eh, apa gendinga? Apa gendinga? Eh, murahan, nah. Eh, kéné, kéné, gending to cara yo bantal sumping kéto, apa dadi? Oh, cara dedara. Apa? Sing, sing, kukur, kukur. anak Negara. Sedahan. Sing bisa ora sedahan. Mana? Aja. Lu kau. Sedaha. Sedaha. Terdiri dari tiga suku kata. Apa tuh? Se. Se. Da. Da. Han. Han. Se. Dahan. Sedahan. Sing maksudné yén sedahan tuh. Sedahan tuh ngerti cang tuh. Begitu? Tuh artinya apa? Apa masalah awak sing ada ngorahang arti? Awak ngorahang sedahan terdiri dari tiga suku kata. Apa? Sedahan. Se. Dahan. Sedahan. Lamun bos suud, sudahan. Bagus. Monto kan? Patuh cara Negara, Negara. Negara. No. No. Nelik. Ro. Ada. Né jit aja ngomong. Adi suud no, ro, ga malu. Ija jang ci otak ci. Maklum, peken gé ngidih yo. Otak ngidih yo. Yén ro malunan nerega dadian. Apa? Nerega. Mani takonén, uli ija iban? Nerega. Patuh cara crek nong, nong crek. Ga maluna orang. Jang, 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 jang. Negara. No. Nelik. Adi iban uli Negara. Men? Awak orang nelik, iban no gitu. Oh, cang no. Oh. Ci? Nelik. Negara. Kéngkén cara kuis, Miss Tombol. Negara, ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik, galak, rengas. Pantes jeneng ci cara barongsai kéné. Barongsai ngomong. Nelik, galak, rengas. Cara adan Bangli bagus ya. Paling luung Bangli. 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 Bang. Bang. Barak. Li. Ini kedék sih. Men li. Maksud sih? Bang Barak. Bang Barak. Li. Udah jelék kéto adan gumi. Bener adan gumi ci malu. Bareng walek iya. Si awak. Masa Bang Li, ih, Barak. Uli adan binatang ké cretno. Si awak ci ngartiang gumén timpal Bang Barak Li. Hihihi. Men. Bangli nak luung artiné. Men apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Kedék, ci, kedék. Ndé alu bang yang berpikir lu. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah. Merah dia berani dan semangat, berani dan semangat bangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Woi, bagus, bagus. Negara Bangli bagus. Jajuli katos, Bangli né bos, senggol dong. Sambel sera makacaan di kamar kos. Apa artiné? Sing nyidang amah. Pangisi arti dah. Nah, nah, nah. Cai. Sambel sera makacaan di kamar kos. Apa artiné? Negara né bos, sendol gong. Ah, sendol gong. Apa usah dong? Senggol dong. Oh, sendol. Senggol dong. Senggol dong. Denpasar, Den. Den. Konden. Pasar, peken, Denpasar. Konden lah peken. Cuk. Tuh. Bagus, bagus. Apa gelaha Denpasar? Ubur-ubur lele. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele. Artiné? Sing labuh, Le. Oh, magenep yang ide. Apa kegelaha ditu? Orain. Sombong ya. Ade. Yén cang di Bangli ngelah tonggak perjuangan. Apa tuh? Yang namanya puputan penglipuran. Oh, cang ngelah sih. Apa? Puputan Badung. Biji dia puputan Badung. Oh, cang ngelah masih. Apa puputan Badung? Biji. Aduh. Miskin. Lele, lele, ikan ubur. Kubur ibu, Le. Cai kedék. Apa? Cai ngelah puputan. Iya. Ya kan ngidih. Oh. Yén awak setiap nak mayadnya ditu ngaé puputan. Puputan apa? Puputan antuk parama santi. Bani. Makanya ada macem-macem. Ajan. Tapi jadi di Negara kan terkenal dengan kéné. Tukad gedé-gedé. Aja. Tukad apa ada? Tukad jebol ada guné. Ija ada apa ada? Ada gedé tukad, tukad gelar. Tukad gelar. Tibu dedari. Tibu beneng. Benengan to tibu kéto artiné. Dari sini nawang apa? Gedé adi, Bang. Di Bangli, yang di Bangli mara terkenal. Ngelah tukad. Lah. Yé, air minumné saya bawa ke kéné. Ke Badung. Oh lah. Yé, apa merek? Aba ke Mambal. Oh. Sang-sang. Sang-sang. Tukad Sang-sang. Oh, awak masih memproduksi air minum. Apa? Aqua. Tadi? Ah, durian. Yén nak Negara, aqua. Bin, bin, bin. Celana agak goloha. Bin, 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 bin. Mecaplaga di pengkolan. Oh, jeg ngangah kena tabiah. Cai apa ngelahang lah tukad? Lah, tukad apa? Tukad Badung. Bin, bin, gini. Nejet aja ngomong. Apa sebenarnya kebanggaan ci di Denpasar? Ci dek, cang ke walek, ci. Inggih. Banci, sing menah, sing. Apa? Kira. Cara cang lah ke di Bangli, mara lengkap. Apa lengkap? Tukad ngelah. Ci begenep, ci. Beomong, ci. Iya. Eh, ke, apa? Apa? Oh, itu benar itu. Apa? Nih. Ngelah apa sih? Pak, ci. Ih, cai ngelah apa sih? Bak. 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 Awak liu ngelah pasih. Eh, yén Negara uli kangin neked kauh, pasih onyo. Men ija ci ngoyong. Eh, cai otak dijuk di ja. Dini, ditu sama gunung. Eh, maksud, delod-delod to onyo pasih. Men ci? Eh, uli kangin, bo. Oh. Ada yeleh. Apa? Yeleh. Yeleh. Coba makanya awak besenggal-enggalan, dia nak ketara. Yellow. Yellow. Ya kuning. Kuning. Delod berawa. Berawa. Banyu biru. Biru. Berawan tangi. Tangi. Apa tangi? Nak Denpasar mula singkat-singkat gitu loh, ngah. Oh, gitu. Ha. Iya, ngora berawan tangi. Tangi. Oh, iya, ngora perempatan. Pempat. Oh, ngamah-ngamah perempatan nak Denpasar. Adi? Pempat. Tuh, mula gitu. Oh, nah, tuh uli kangin neked kauh pasih, neked Gili Manuk pasih. Pasih. Oh, yo sing lah pasih, orain cai pasih apa ke kegelahan. Eh, pasih cangé liu. Eh, Bangli. Pasih apa sih lah? Sanur. Bin. Padang Kalak. Bin. Matahari terbit. Bin. Oh, Semawang. Bin. Lebih. Oh. Lebih Gianyar. Buin cai ngidih. Benar anaknya buta. Lebih Gianyar. Gianyar lah. Eh, dia marah ci sing nawang apa? Apa? Eh, Gianyar pun lebih lah pasih nyén dari ngakuin, cang ngakuin. Cik, cik, cik. Oh, berarti cang lah pasih. Eh, pasih, cik. Lebih. Bocah ngelang jan ci bareng. Aja, bu yo maluna. Ci kudu lah pasih. Bo, ci kudu lah. Liu. Ide sih. Ya. Eh, lele ubur. Lele ubur. Ubur-ubur lele ikan. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele, miskin kele. Ke, ke, miskin ke. Sing ngelah pasih. Sing kéngkén diastun cang sing ngelah pasih sing masalah. Cang lah penyanding. Po. Yé, cang di Bangli ngelah sumber air yang namanya Danau Batur. Danau terindah di Bali yang diakui oleh UNESCO menjadi geobak Batur, cang telah. Ci ngelah danu, ci ngelah danu. Awak nak konyanga kegelaha puputang lah. Danu ngelah. Ijo anu Negara. 2052. Ah, 2025. 2025. Awak Negara bu ngelah pasih, eh, danu. Danu apa? Danu Beratan. Eh, Tabanan dong lah. Tabanan bu keberatan awak, Bang. Patuh serius. Yes. Yes. Ah, ci ke sing lah. Lah. Danu apa? Danu tempe. Tenci. Eh, danu tempe di pura nih. Bang, ini kan mulut itu pura. Oh, ning orang semuanya. Gitu, eh, belajar dikit, Cuk. Eh, itu bahasa apa dong? Kéto belajar dikit, Cuk. Denpasar lu gitu. Ké, ké apa ké? Ké, kamu, kamu, kamu. Oké, kamu. Au. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ké ya? Ya. Itu ké. Sing. Kodok-kodok itu ké. Yén Cuk apa? Cuk, Cuk. Patuh cara kéné. Hai, guys. Hai, Cuk. Gitu. Kawan artiné. Oh, yén kawan, kawan, Cuk. Yén ngorah, "Hei kawan-kawan, hei cuk-cuk." Cuk-cuk jep. Oh. Iya, jeneng. Oke. Oh, iya. Iya. Lah, lah, nyerem. Nah. Siapa kan? Sing ado awak nak ngelatih, nggih, nggih, gitu. Nggih. Tiang ngelah timpal uling Jembrana. Kéngkén. Bon peluhné Mebo sero. Batak gendinga kéto 2000 bisa ngaé. Awak ngelah timpal uli Dénpasar. Mara buka udengné tendasné lengar. Awak ngelah timpal uli Bangli. Nggih. Bén puan kabara ke kremasi. Kremasi, kremasi. Cang ngelah timpal uling Negara. Dingeh-dingeh kabarné ba imang bangka. Tiang ngelah. Ba sing ngelah timpal. Adi sing ngelah? Men ci mati ci bangka. Nyén ajak cang? Sing setia kawan. Sing setia kawan, cai. Biasané mun timpal mati ci bareng. Karena ketika iraga mati, Oh. cang mati, Pondal mati, Oh. takonanga ba ke ditu di Yamaloka kén Sang Suratma. Yé Galar, yé Pondal. Oh. Aci ajak dua gén mai cedok ija. Kal ngayah koné di suargan bebekiné, cang ba ngalih cidok, mai mati. Awak ba mabesen, "Momo kal ngalih cedok lu." Apa momo to? To Sang Suratma. Ci awak, ci ngomong. Ci momo. Kadén ci apa momo? Nak buka itu kan harus tadi. Begitu bé matakon Sang Suratma. Oh, bo. Galar ba dini. Ah. Pondal ba dini, cedok ba dini. Nah, jani pang payu ngayah. Hah? Pang ada seka gong. Mai mati. Oh, nyang. Begitu seka gong ba ada, borok bondres ba ada. Hah? Ané mabalih sing ada. Man? Mai mati. Jani mapan caronalang? Apa? Caronalang? Calonarang. Calonarang? Hah? Kan raga harus ada patih. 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 Patih bu nawang patih. Benyep kayang pesu patih ajakin yo. Inggih. Kayang Calonarang ditu kan jangkep, Bu. Inggih. Oh, Banjar Sedaha langsung milu. Cai ngelah. Oh, ngawagin telah nak acepa mati. Yih, sing acepang, mati itu adalah tujuan, kéngké ci. Makané cara cangé mati totono, apa dané iraga idup to mula mabekelné mati. Oh. Apalagi do jejeh mati, karena apa? Karena ragané calon bangké nya. Awak jejeh yén idup mabekel mati. Aduh. Busan beli jus apokat sing mati buang umaya. Pipis anggo. Oh, yén idup mabekel pipis. Oh, yo, idup koné mabekel mati. Beli jus apokat. Apa kamu maya mati? Tebak aja dagang jus apokat. Beler nih. Saja. Jani kan. Ingetang tugas raga kéngké dini. Ih, saja. Memareka di Banjar Sedaha. Si lemu sing ngawang tutur di Banjar Sedaha. Nak usah pas nak ngedum satu awak pules. Adané raga dini di Mengwi. Mula di Désa Bulinga. Mula di Mengwi. Kecamatan Sedaha. Sing satu, eh. Oh, Désa Mengwi. Di Mengwi raga. Oh, jani kan mula rahajeng Mengwi. Wengi. Nah, tuh, Bu. Ci lén ba sing nawang apa ndak ke bungut ci, eh? Nah, kéngké jani tugas. Jani mapan ada berita. Kéngké. Oh. Ditu di peken cau né. Hah? Ada nak ngadep bé jelema. Bé jelema? Wah, siap, cang, Bang. Saya suka, saya suka. Ada Upin Ipin ada. Ai. Seken tuh, seken. Seken. Jani raga rina kemu nyamar. Oh, ni Bapak sareng ke peken cau. Oh, jani nyamar. Nyamar dadi pembeli. Oh. Raga pura-pura. Itu nyelitsik dagang aniké. Ané cing ada bé jelema gitu. Oke, carané. Hah? Nyamar. Ah, di nyamar kita kan kemu belanja ngaji-ngaji dari masyarakat biasa, tuh orang memarkan di Mengwi. Oh, gitu. Oh, jadi klik sandi. Benar. Nah, nah. Jana. Ini nawang peken cau malunan. Sing sempat sut, sumpong, sumpong. Ah, ini dulu, dulu, dulu. Sing lah peken tuh. Oh. Sing lah malu. Sing lah peken, sing ini menjalan. Apa sing lah peken duri-duri jalan. Nakal ke peken. Nakal ke peken. Oh. Bé jelema. Saya suka, saya suka. Syah, hui. Hui. Pak de, Pak de, Pak de, Pak de. Hei, Pak. Pok Ji dah, Pok Ji. Apa tu? Tepuk, tepuk, tepuk. Cik, apa tu? Apa? Keng. Apa ada? Apa ada? Oh, sing ada. Main berjalan. Ya. Iya, kegancangan perjalanan dan rerenan. Wih, sing ada apa? Gagan caya. Bo ramé, bo ramé, bo ramé. Suksma. Oh, né mara. Iya, manis. Yang mara pekel adané. Oh, dong ya. Ada pekel orang? Ada pedagang, aba nak barang, nak ada nak kutang. Oh, iya, pekel né adané né wani. Pakel delengah. Eh, mai malu. Berarti sing di peken raga né. Men. Di peken. Dagang bareng-bareng nak aba bebelanja anu né. Masa dia ada yang mau jalan, dong, dong, ada yang mau jalan kan dia mau jalan, kok ini boy ada yang mau jalan, dong, dong, ada yang mau jalan. Siap. Gerak. Ini lalu. Adi nak cara lekad di tahun baru né. Adi di peken ada né kéné-kéné dia. Tuh bungut apa mercon? Oh, kamu terang-terang bungut saya, kamu itu ngudiang tuh misi matajoh di bungut ai. Kan matajoh. Hah? Gigian dia ada né. Cak matajoh nak orang. Tampan né man ngikih jit nyi. Awak kan, tuh sama datang bingung sih nyi. Oh, oh, oh. Né ugun yo ngantén salah nak matanjung sambuk né matajoh bungut. Halo. Kiri besek. Ais. Awak kamu halus, cang. Dagang apa? Saklek bangké kéné. Saklek, sing adi saklek. Yo, né saklek. Kamu nak, eh, cewek. Hai, cowok. Kamu dagang madu ya? Kok tahu? Ya, senyummu manis sekali. Ah. Eh, cewek. Hai. Kamu dagang madu? Kok tahu? Oh, persis cara kungkungan nyawa. Cai lemu sing nawang rayu, cai. Eh, kungkungan nyawa. Tahu kan apa, Cio? Muni jegég nak. Hai kungkungan nyawa. Eh, ci bensek ah. Apa? Cenang jika ada cara sidam. Ih. Ih. Nah, ci sidam. Apa sindam? Sidam, sidam. Ini sindam bisa ora? Sidam. Sidam. Di Karangasem. Apa dah? Sidem, men. Langsung kena aja. Dia. Apa aja? Kenapa aku kayak sidam? Hah? Eh, sekalinya ngugut, ye, au, gitu. Eh, iki ngugut nih. Au. Duh, gitu carané. Kéngké cara. Yén ba ada nak luh gitu, hah? Cang bang maju. Nah. Cang ngening. Oke. Oke, ngerayu ji. Eh, kali saswané jani. Kali saswan. Magending apa, Cai? Gelutan Siduri. Oh, nah. Ané di Pekan Badung. Adi Pekan Badung. Lamun busut magending puputan. Karya puniki. Gelutan Siduri. Ketuk-ketuk tangkah. Nah, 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 cep, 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 cep. Ketuk, tuk. Ya, ketuk, tuk. Beli nih. Ketuk-ketuk ya. Ketuk. Nak kéné, anu kerasa gelutan adi, nak kéné. Makanya, eh, lamun bang di peken tuh malu seleksi. Yo, peken Denpasar apa sih? Nelen, nelen. Oh. Yén ada susu beruang. Hah? Tuh madan bébrén. Eh, yén gendinga tuh kéné, rikala nu berjuang, sing yén ada susu beruang. Kan? Yén, rikala nu berjuang. Tuh madan bébréng. Madan berbre benaan ngerayu. Koné cai dua. Luangin yang ngerayu, naik. Silakan. Luangin, luangin ngerayu. Eh, eh. Pang sukses penyamara benahan. Ngerayu. Eh, cewek. Awis, eh, ci ngudiang, eh, ci ngudiang kisi-kisi jak telu itu. Nah, ini aku gini, gini, Cuk. Ya. Aku tuh Hah, apa, Cuk, tuh? Cuk, kéné, Cuk. Cuk aja. Saklar, saklar. Aja. Bukan, bukan, eh, kungkungan nyawan. Sing malu takon, Ci uli ja? Denpasar. Ah. Ya, Liku uli ja? Denpasar. Oh, patuh-patuh sing lah peken. Aja. Kamu Denpasar kamu, Jo? Ya. Pelajih. Nggak nyangka aku sih kamu Denpasar juga, Jo. Ki Denpasar mana? Iya, aku mau Bonyo, Jo. Eh, aku di Mecut. Ada Mecut. Ternyata mulut itu munyi-munyi nak ané patuh-patuh sing lah peken. Oh. Di Mecut. Eh, apa Mecut tuh? Di Pemecut. Pemecutan, pemecutan. Oh. Oh, di pemecot. Di mecot. Oh. Eh, ada nak metabrak di mecot. Oh, ci Denpasar, Denpasar. Denpasar, oh, aku Denpasar, Denpasar ketemu juga. Denpasar. Benar. Sarai coba main. Sarai. Nah. Engkén bin, sing, aing, aing sarai cantik. Nyi uli ja. Uli Badung. Né mara sugih. Woi, terima kasih ya lu bebang ide peken, cai. Aja. Nih, adi kita peken? Peken bang ide, puputa bang ide, tukad bang ide. Adi kita dia? Yuk, puputa Badung. Hah? Tukad Badung, peken Badung. Oh iya gitu. Ada, awak gé tukad Negara, peken Negara, puputa antuk Parama Santi. Kléngké nih. Ngapain ké nggak bilang-bilang dari Denpasar? Aku baru tahu ké dari Denpasar, Cok. Aku baru tahu ké di sini toh. Hai. Ketemu jodoh. Ah, malu aku loh. Kamu jangan kayak gitu. Eh, kan uling Denpasar, Denpasar. Jani dija madagang? Madagang? Hah? Di Denpasar. Kok sing udah peken? Satuannya, Lia. Oh, satuannya. Hah? Gitu, jangan malu-maluin aku. Di pasarnya. Ya, pasar apa namanya? Apa ada pasar? Cau lengeh. Oh, di satuannya. Hah? Pasar Cau. Dija madagang? Di Pasar Cau. Oh, beng di peken ke Tabanan. Oh, gitu, ada, ada. Ké, gara-gara jangan naik kayak gitu. Ki, jangan gituin dia, Ki, hargain nak seorang wanita, ya. Apa, apa, Ké, itu apa, Ké, bangké? Ké, Ké, wah. Kamu, kamu. Oke, itu kamu, sing awak. Nih, yang ngorak kamu, itu Ké, itu Ké, gitu. Itu Ké. Jangan gitu, nak, ya, ya nggak? Ya. Ini udah songjétnya di malu. Mana? Nih. Ini bukan songjét, Ki, jangan maluin aku, nih. Eh, tahu kan ini bahasa Jepangnya tahu apa? Apa? Ini the function. Eh, bahasa Bali belegera tuh pungsan, non. Bahasa Jepang. Cai pungsan bahasa Bali tuh. Hah? Bahasa Jepang. Hari kau. Wah. Apa hari gao? Orang arigato, hari gao. Hei, cewek. Hai. Kamu pedagang? Iya, kok tahu? Dagang madu? Dagang gauk kan aja tuh, dagang madu ke orang aja. Nah, kami? Kamu? Kamu? Nah, nah, lu. Apa? Bé manis sibuk. Ndak. Melali ke salonnya. Salon? Hah? Nah, waxing malu bulan basang kan. Aduh, padahal ya canggih. Eh, ini bukan bulu gagak. Terus apa itu? Ini dalam bahasa Jepang. Hah? Kabel. Apa? Kabel. Apa kabel? Kabel, kabel. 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 Awak kan bisa. 16 bisa ngaé bahasa Jepang gitu. Ini apa? Ini kakak. Ini fungsi, fungsi kakak. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu kontraktor ya? Pepanjang pemati. Eh, eh. Ané nu idup nyén. Perumpamaan. Ah, umpama. Perumpamaan. Umpama. Oh. Ah, umpama. Ulang, ulang. Bapak kamu kontraktor ya? Kok tahu? Ya, karena kamu telah membangun istana cinta di hatiku. Ah, kéto udah cara ngerayu, nah, eh. Oh. Eh, bapakmu kontraktor ya? Kok tahu? Apa orang? Kebel, keka, kebel. Eh, kontraktor. Ini kontraktor. Eh, bapak kamu kontraktor. Kok tahu? Adi sing pragata umah awak. Cie, nak perumpamaan, perumpamaan. Aja. Jangan gila-gila ke zaman doman. Eh, rangdo, rangdo. Kene beli. Hai, cewek. Eh, cowok. Lihatlah aku di sini tidak menggunakan alas kaki. Kenapa? Tahu kenapa? Kenapa? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau kamulah alasanku untuk melangkah lagi? Hai, cewek. Asal jelek itu setut sih lu. Hah? Alas, alas. Alas. Kamu lihat nggak aku kenapa nggak pakai alas kaki? Kenapa? Karena sing udah meli peken salah. Yo. Hei, hei cewek. Hai. Lihatlah ke bawah. Kenapa? Aku tidak menggunakan alas kaki sekarang. Adi kéto dia. Tahu nggak kenapa? Kenapa? Karena alas kakiku mungsut di Alas Purwo. Ya, ya, iya, ada luang, nih. Aja. Hai, cewek. Hai, cowok. cowok. Tahu nggak apa perbedaanmu dengan genangan air? Apa, Wi? Kalau genangan air itu sarang nyamuk, kalau kamu itu sarangnya. Ini, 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 ini. Eh, dong aku peken, dong aku peken, gue. Hei, Cek. Hei, Cek. Hai. Sange. Tadi ini jelema buang. Sarange, sange. Sarange. Nih. Jadi marah seken nih, seken nih, seken saja. Asal pelih ci bén bok, makisih ulu ati ci ke ulu atu. Ih, ulu ati ke ulu atu, eh, ulu ati awak bu taén anggo nyetop nak. Ulu ati-ati di jalan ada upacara. Ada tulisan tuh. Eh, cewek. Hai. Kamu tahu nggak nama Miss Universe tahun 2012? Oh, aku nggak tahu. Nggak tahu? Nggak. Sama aku juga nggak tahu. Yang aku tahu tuh cuma miss you. Tuh, Aryo. Pakai tone, pakai tone. Pakai tone. Ternak leleng lemu. Yang dia menggunakan kata-kata, aku berbeda. Aku menggunakan sebuah lagu. Lagu, lagu. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Di sini ada aku yang sayang padamu. Oh. Cari, cari dangap, dangap. Dangap-dangap, nenek. Awakmu bagus mah kendang. Cetatung, cetatung, cetatung. Kau gadisku yang manis, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun basah semua. Semua lakonné, Di. Jadi lagu anak-anak dah dia. Itu. Hah? Lagu anak-anak tuh. Demikian pertunjukan dari kami TK Widya Kumara. Kau gadisku yang cantik, coba lihat Aa di sini. Keren, keren. Di sini ada e-e-e-e-nya Aa. E, o. Adi e-e orang. Men, né Aa. Mendidi. I, i. Ya. Timpal artian ini ada timpal-timpalnya. Aku kan a, a. Caro. Nyana a, a, i, u. Eh, caro bojog tuh. A, e, u. A, a dan i, i. Yo, u, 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 u. Agar a dapat o, e, o, e. Oh, adi caro bojog. Iya. Caro lutung gending aji. A, u, a, u. Yang penting romantis. Romantis. Cang, cang. Tos. Cang ada unduk. Cara cang naik gending cang. Anu karasa gelutan adi, ene rasa yang beli si duri. Adi ngaling sigsigan, ngisi liman beli, ngorang cukup sampai di sini. Ne jani tua dadi kenangan, mai jak beli kawin lari. Itu mau lagu-lagu. Mulai batas nama cinta. Eh, salah tuh lagu. Itu lagu lu tuh? Eh, tuh anu si malu Pompi. Ini kedua tuh nanu biru. Nanu biru lah, ha, belum. Ini lagu nih tren Bang Cang yo jani. Ku ingin kau jadi milikku, temani diriku seumur hidupku, kan ku berjanji tak akan sakiti kau yang ku cinta sepenuh hati. Biarkan semua manusia jadi saksi nyata, karena memilikimu adalah anugerah terindah untuk diriku. Lekad di Malaysia, Adidas. Bukan di Malaysia aja lekad. Aduh, saya lagu nih. Joh, joh. Lekad di Malaysia. Eh, Sekadi malaikat. Malaysia jo. Awak kéto, awak kéto dengan Sekadi Malaysia. Sing kéto laguné. Sekadi malaikat adi nampekin beli. Sing makampit nanging ngaénang beli melayang. Salah lirik to. Iya. Sing mekarbit nanging adi tasak di punyo. Ada yang cantik biu. Kenapa? Ci kenapa né? Sing kéngkén, sing kéngkén, sing kéngkén, sing. Awak sing milu, nah, nah. Awak sing milu-milu nah. Oh, ci udah sing milu-milu, ci mai cang jadi ni. Lekad di Singapura. Di Singapura. Men ia di Malaysia. Sing mai dini cang aja. Lekad di Malaysia. Ci udah udah mai dini cang aja dini. Iya. Ada apa? Bedak uling Bangli, lakar melali ka Kuta. Oke. Dumadak ja beli, nak muani satia. Oh, jelas satia. Satia uli. Adi cara mplega bungut. Cecak kurap cai. Kamu kenapa bedaknya uling Bangli? Iya, bedak kan uling Bangli. Kan ngidang melali ka Kuta to, raga iki carane pang raga harus setia, tawang nak setia. Adi grengeta kéto. Sing kéto, nak kéto gendingne. Bedak uling Bangli lakar melali ka Kuta. Dumadak ja beli, nak muani satia. Eh, iki jengah, iki jelé, Nyai. Eh, cang sing milu-milu nah. Oh, nah lo. Nyi cemburu né? Ya, ya, udah, udah, cang cemburu, cang nak magending. Hah? Hah? Sing kéto maksud. Sing kéto. Ané busan to kan nak cuma pertunjukan adané. Apa hubungne? Eh, cang nak sing ada sing masalah. Laguné nyindir-nyindir laguné. Adi nyindir dia, kena kéto gending dia ulik ah. Perkara rumah tangga. Eh, lagun yo sing nyindir. Men? Yo suud lari. Oke. Bedak. Sing kéto, sing kéto. Oh, maksud ci kéngkén? Ini yang namanya panggung kan. Bener. Ceritanya Nyi bajang, diasun raga kan. Apa? Nyi goring depak-paek, betawang iya lah. Panitia masih bukurin né nak sai di panggung mesiat yo. Dong alih keluarga né. Eh, eh, ci ngaé-ngaé nah, cara kau mau ngelah pasang, cang ajak ci. Yo, jak, yo, yo, jak, adi, cang, adi, adi nyinyet cang engké. Cang sing milu-milu nah. Né nak yo bes. Nah, yo ini. Orang dia yang mau gending tadi, aku. Kamu nggak salah kok, dia yang salah. Ya, kamu dia tidak pernah salah. Kamu karena wanita, aku yang salah sebagai lelaki. Ya, ih, dia terlalu gini, fokus ke program KB. Apa tuh? Keluarga berantakan kéné, Bu. Eh, lupa izin. Sing nak kéné to busan to nak adegan panggung adané. Iya, nak mula adegan panggung, cang sing masalah, sing cik ada cik udah cang sing masalah. Cang ajak pondak, ci jadi itu cang sing engkén, sing ci truna cang bajang, ci sing lah tunang, cang sing lah kurang. Ah, patuh, patuh, patuh. Ah, ci jak cang. Ih, ih, cang répot sana. Cang, cang, bang, cang, cang. Yén di kéné-kéné kan awak jadi enak. Kurang cang kan melalung ci penyuang. Sing ci kurang ci budu-buduan sih, kurang cang nak séhat. Oh, iya. Kan kurang ci, ah. Ada cang aku yang jadi, ah. Ih, ih, men, kan anak aku bedah dua. Adi sing, sing ngakuin cang kurang. Ah, kita, dah lo ci udah ci kesak-kesak jadi marah, itu nang itu nang rayu-rayu. Nah, rayu kukung nyawa ikan nyaci ya. Oke, ternyata ci ngikal cara janiang. Aku ngaku ci terkena tawa ci kena tanya. Sing kena sarai ya. Kadung sang, kadung rumah, kadung liwat, mai ketawa ci kena panas. Saya takut cuma masih sakit ci cara kena ikan jadi jajah sing mula. Angawé wong suka tanpa nedo. Ci tulungin nak timpal, ci kayak gara-gara nih. Jing, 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 jong. Jong, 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 jeng. Angawé wong suka. Suka. Sing kéto, sing kéto. Kéné. Ah, sing kéto mula. Sing kéto, Mak, sing kéto, Mak. Apa mak, mak, cia, mak lampir? Ih, ih. Sayang. Ah, ci sayang, sayang, cang lah. Nyi, nyi. Ah, ah. Kanggoin, emang gitu. Main lah, main. Kamu diam aja ya. Itu dah. Aku kalau gini-gini kan enak jadinya. Iya, iya. Kok enak? Tetep di panggung giliran gitu. Jai enak, enak, cang ke jumah mantigang panci, kurang cang ke jumah. Sing kita sayang. Ini sayang dia. Ting ting kepacung, song tong song. Apa tuh? Munyin gong. Munyin gong. Song tong. Ya, kamu sini aja. Ah, dini ngoyong, dini nak ngoyong dini, oh, dini ngoyong. Tentang opak nih. Sing, sing ada, sing nak ngopak nah. Kéné nak, lo muani, lo muani, kéto. Dini, dini negak, dini negak, dini negak, dini. Ah. Méméh beneh. Dé galar ngerayu nelen. Nek, aku intal banget. Eh, bén bagal lunga lar, adep lar. Cing, ngéngé, nah. Adi seken nyi negak. Nah, yén buk itu kena ci sing kéngkén, eh, nyi kajuang cangnya. Mani aja, Bang. Kau tukar tambah mesti. Mau diolas, juang, juang, ha. Bé mani aku éh, beno nyentano, nyak nyentano, nyak nyentano, gitu, ya. Sudah gitu, nah. Adi ngeling sigsiga, ngisi bangkiang beli, ngorahang cukur sampai di Adi cukur dia. Né jani dua dadi tendangan. Eh, ci nak wani-wani dini naik anak lo ditu jak. Ya, sana, sana. Naik, jak. Kamu bergadang aja. Eh, ani mara kena macanda nah. Nah, awak jak banyak ngomongan, duri. Tenang, tenang. Duri, duri, kan, duri, duri. Eh, kamu ngadep apa? Ya, ngadep minuman. Minuman apa? Susu ada, teh ada. Nah, yang mana susu? Yang mana? Cai sepanan, cai. Nih, dini, dini, dini. Kurang ci sing lah benci. Bu, buduh lalu. Mé, yang mana susu beruang? Eh, mai. Apa ada? Apa ada? Eh, saya, ini betlah, betlah. Ini ada pen. Jom, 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 jom. Ini, ini céngcéng. Eh, kamu di sana, kamu jadi pedagang. Aku nggak diajakin. Mai, yé. Amai madagang. Jangan kamu marahin aku ya. Mai, mai, nyaman. Sing, sing. Kamu jualan apa? Madagang. Jualan apa? Ya? Dong, iya. Hah? Hah? Bawa, bawa. Bawa, bawa. Bawa, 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 bawa. Wow, eh, dia jual nasi isi parabola, kakak. Dia belok ke parabola. Ini pemancar, nyari sinyal. Pemancar, pemancar. Betul, betul. Enak ini, enak. Enak. Coba, oh, iya. Malu, coba. Coba, coba. Eh, kayak suapin, suapin. Oh, suapi. Suapin sih, suapi. Nyi, cang sing tahan suapin, Nyi. Eh, kamu tahu nggak persamaan kamu sama nasi? Apa bedanya? Iya. Sing fokus yo. Persamaan kamu sama nasi. Persamaannya? Sama-sama bikin kenyang. Wareg, wareg, kenyang. Eh, eh. Tinggalin, ah. Eh, bahasa. Ini adalah panggung. Ada. Ini adalah sandiwara. Emosi. Ayo buka, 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 buka. Ini kan buka. Ngoyong, ngoyong. Apa bukanya tuh? Nasi ya. Yang ini. Kamu kok galak-galak gitu? Kayak di sana aja. Buka, buka. Eh, jangan yang di bawahnya ditaruh. Aduh, aduh, hati-hati, eh, aduh. Nanti luka tahu. Ini jepretannya. Ya, itu dah, ya. Adi buka kéto kan makelo. Eh, ntar jepretnya. Adi kacip anaknya. Jepretnya bakal aman, udah nanti. Jepretnya bakal aman. Minum ya, malu minum ya, malu minum ya. Nih, nih, ya. Gen, ada nggak? Aku mau dong satu. Kamu ini aja gugut. Ini kan ada. Oh, kamu memang spesial. Ini nak dua ada. Ah, nih, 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 nih. Cangken, cangken. Saya ada. Baik, sebelum kita berdoa, mari kita makan. Sebelum kita makan, mari berdoa mabadin. Iya, mabadin. Sik. Ah. Om mati kedu. Om Anugraha Mardani Sanjiwani Nos. Om Sanjiwani. Makan malu, makan malu. Sepanan, jadi. Makan malu. Asli aja. Ada nak mau terkejut. Kodan. Makan malu. Ini nak dibenang terkejut jadi nggak sana pas ngajang nasi terkejut nyen dia. Eh, kamu jangan ke ikut sini. Bedak janji. Nah, di sana. Nih, nih, nih. Nih, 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 nih. Dah, dah, dah. Nih, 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 nih. Wow. Enak, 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 enak. Enak sekali, kakak. Ah, oke. Ya. Yang mau bakat buka nasi, eh. Benar. Dan ini masalah nih. Engken. Né gigin yang nak sing ngidang ngadeg, sing ngidang makinyukan. Buka malu. Hah? Buka. Buka malu gigi. Ini jangan nasi ya. Eh, itu teman saya itu, kenapa itu? Eh, betul. Gebuk deh, gebuk deh. Yé, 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 yé. Eh, bergedel kamu. Tepungnya spesial. Apa tepung apa? Semen Tiga Roda. Lagi ada. Patos bangkrut. Nyelekak di kolong ah. Bungutnya. Itu bungutnya banyak. Dia kayak amplis ah. Enak. Ini tidak gedok. Apa? Tidak. Dia tidak gedok. Nah, nggak, sekarang nggak makan, beli seduk, lindungi aku seduk, seduk jadi. Jandal, jandal. Bang. Senadi ide, senadi ide. Nah, Bang, iya, nah. Wah. Tum, tum. Tum lindung, tum lindung. Apa tum lindung? Tum lindung. Bakso, bakso. Tum lindung, tum lindung. Oh, bahkan ajang bueno. Enggak. Ini usus manusia. Jangan usus manusia. Awak, cigen. Ini usus 12 jari. Ini wek, wek dong. Hei, ini ada misi jerigen jelema ini. Tempe, tempe. Wah. Tempe. Ternyata nih, ané orang-orang ngadep bé jelema. Eh, cang berusaha acting. Wék, wék, ci mau nasi ya bé. Tutup kan ci bé. Dan, dan. Jelema tuh. Eh, aku tadi itu ngencet itu apa itu? Tempe, tempe kan. Masa tempe misi kuku, misi jeriji? Bé siap dong, bé siap. Ceker, ceker, ceker. Kadén matan cang buta. Sing nawang kén ceker, kén jerigen jelema. Apa lagi sih, Bang? Tidak, ah, wah. Ci, mula orang ya bawa setengah pipis kan? Ci, mula saya mandom, mula jangan ngiri ya. Ci, pipis cangé liu batak maya nasi nyi monto sing kuangan, cang. Dia nasi nyi bayar cang nyi, Bang. Aduh, cang. Mula ya, mula ya setengah pipis, mula setengah maya, ha. Nek, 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 nek. Eh, seken bé jelema. Ini capil yo. Masih lah, saut. Ngirit jelema sedeng dicarik tampah aja. Yo, Bu. Ini capil nih. Masa jerigen jelema ada di nasi? Masa tuh bucau? Bé, apa tuh? Ih, ih. Udahang, udahang. Eh, yén sing ngaba pipis, orang sing ngaba pipis. Aja. Eh, cang sing kuangan pipis ka mayah nasin nyi. Cang peci, dengan peci. Pang tawang nyi nah. Cang mula dadi telik sandi uli di Puri Mengwi né. Oréné cang mai ka Pekan Cau, ulian ningeh gatra ada nak ngadep bé jelema, dong nyai jadah dua. Di ngadep bé jelema dia. Itu bukti nyata cang bawa totoro busan tadi cang nyepahin tuh kadén neng kendo. Karena katos sing sedang nekdek ah. Ya, bén besik tuh bukti nyata awak nepukin jerigen jelema, nepukin usus jelema. Maru, ajeng, jan. Ci, mula ngaba basang layak orang nyawa sing ngaba pipis. Ah, sudah. Nyi gurun nyi, nyi gurun nyi. Eh, nyi sebenarnya nyi gitu malu nih. Nyi sebenarnya nyi. Orang identitas nyi malu. Tiang. Oh. Tiang rika lén jagat lindunginya. Oh. Mai tiang ngendon ke gumi jauh, tiang nak madagang. Nyi apa nah ini? Gurun dia. Nyén, nyén gurun nyi nih. Nyén, gurun pasir. Balian Batur. Wes. Heh. Wah. Sah, bone boyo. Oh, jangan. Balian Batur. Ais, pi awak makejengah katanya. Do, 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 limo, do. Oh, aduh. Dong nyai panak Balian Batur. Kesenguh mula Balian Batur weruh neluh Nesti Anrangjana. Adi mati-mati wong Adi tanpa dosa. Mati anak sing ramah yang bala beda. Jani maru percaya awak bé jelema terus. Eh, kéné nah, kéné nah. Ya mula ci sing ngaba pis ngidih ke bang, dah misi ngaba kabéd rerama nah. Yé, cang sing ngaba kabéd rerama, cang nyalanang tugas mai dadi telik sandi. Bener. Kan mula saja guru Nyi Sakti, kaukin guru Nyi orin mai. Nah, yang gitu antos. Nah, yang macam-macam orang jaga bahasa ngaba pipis gitu, orang bangka gitu. Glowing, glowing. Ada sini. Guru. Durus maumu, Guru. Sing ngaba pipis, orang ini sing ngaba pipis. Parekan Puri Mengwi sing kuangan pipis. Ampura Guru niki, titiang kapisunang, orang tiang ada bé jelema. Dagang tiang telah ada konyang. Orang aja sing ngaba pipis niki. Tan mak belanja, tan mayan, mak ada mak bahasa. Jado sing tang orang Nyi kesuna, eh. Luh Wali, Luh Bhéro, masuud nak macaru di pura. Dados Guru nak kénten? Adi makaleb belam caru di sini. Hah? Belam caru? Ndak salah, ini guru. Apa tuh dalang? Aduh dalang, saya suka, saya suka. Eh, dong awak-awak nah, guru tiang nak sakti dong awak-awak nah. Campas, tipas campas, tidak dulu nenek. Né bu bas keliwat sakti ngadep bé jelema kati. Ajar. Ih, saya di mana saja. Guru masih kéto. Bani nang nolih mata. Masa bani, masa bani ngadep bé jelema, ijo jang otak guru, eh. Ditu, yén di sisi sama kulo. Eh, ngaé gedé, balian batur. Eh, batur balian. Ubur-ubur. Dong kéné, kéné, gén banyak mengui. Dong kéné, gén pada banyak kayak di mengui, nah. Dong kéné, kéné, gén jelema idup di gedung inya. Ya. Mula ada jelema, mula kal matiang ci. Kéweh nang nglekadang, nang ngedénang, alu-aluan ci matiang. Adep ci bén jelema, eh. Ajan. Eh, Ki, Ki, eh, tua, Ki yang tua itu, Ki, Ki, jangan Ki, itu, oh, lawan ya. Dot pasang ci misi sambung. Dah macam-macam nah, eh, dot pasang ci misi sambung. Ya, dot pasang ci misi sambung, eh. Eh, ada yang lu. Misi nang tangan. Yén dot pasang misi sambung, sama sambung, deh. Ngoyong-ngoyong guru tidak perlu memberikan saya sambung. Basang saya buli saja misi sambung nih. Apa tuh? Apa, sambung? Itu bukan sambung. Apa? Kébél, kébél. Nyén kerajaan itu. Itu kamu yang tua, Cuk Dalang. Nyén koné kerajaan ngorto. Ada jelema campah kéné. Aja, anak tua campah saja. Wah, saja mamunyi. Kéné lantas kaé ngapung. Nang kéngkén itu ngejemai. Nah, jani kéngkén. Pang tawang ciruna. Ai. Raru-raru. Maksud cini. Adi cara ngelain sang suratmu tuni. Pang sepalang. Aja bener kalau. Yén suba perilakuné jelék, diastun nak tua cang bani nebak. Bener. Adi ada? Kéné nah runa. Awak dulu. Pang tawang ci, cang uling di Puri Mengwi pinaka telik sandi, ulian ada orta, di peken cauné ada nak ngadep bé jelema. Sing lantas, sing sengaja cang mablanja, dong panak ci ngadep bé jelema. Sing mat-mat wong Mengwi ané madan ngelah. Mapan sang ksatria tan wenang mejahaken yata kadi nikanang duta. Né nak sing kal ngematiang ané madan utus. Kéné nah, mapan ci utus ci jatlu. Dini kasih ngematiang ci jatlu. Sing cang telu gén sing putus. Utusang, utusang. Dunia yata marga ané telangi anu. Tedung Inyah. Né bo macané di Tedung Inyah. Jadi macam-macam. Cai. Yén nirgamang cara wilelasan mai, dija bangga né macan nyarap wilelasan. Ternyata macan né, Lar. Uling duni kadén nak seligara. Né ada lelasan jak telu celapat-celapat nyalahang i macan. Saja bangga macan ngematiang wilelasan. Saja buka munyin ciruna. Kéwala kéné. Yén mula saja cai macané dini di Tedung Inyah. Cang orang ci lelasan, kéwala lelasané ngelah ané madan singa. Beneh. Antiang singan cangé teka mai. Pang mabukti macané ajak singané masanding. Yén ia pada menang, kira. Mai. Ébéh, singa aji, eh. Tangkil ka puri. Oh, eh. Yén kang kadiang iya to. Anggar-anggar kéto jejeh. Tidak, cah, sedatnya nanya. Untung saya. Yén mula saja kéto. Nah. Kéwala. Kuda manca di mengwi. Pira balé agung, atak para manca, rebut sira balian batu. Jadi, sambung kancut deh. Néné. Yén mula saja kéto kena ci, tenang. Ubur-ubur ikan lélé, antos di sini, Lé. Ya. Baik, baik. Lélé, lélé ikan ubur. Lé, di balian batur. Kamu ke sana. Saya tidak berani. Waduh. Punapi mangkin niki, Guru? Luh Wali, Luh Géro. Titiang Ratu. Né bo mirip pituduh ané madan Widi. Mula pajalan di balian batur. Ri tatkala anyiwi atau kudukan sira ning pidato. Walau kéné. Antiang kéngkén penadén né. Antiang watekin maca, wéh. Kuda jana kamai. Pang sida mintuan sira balian batur. Yén kéto Nyai ajak dadua, pirang dina pirang lawas, lah ada kekado, dadi dikenang saya. Yén kéto lan bareng-bareng. Jago, mungkin manca, ané madan mengkuwi teka mai ané madan keteka. Inggih, Guru, sampun kénten titah Guru, titiang wantah mangiring. Titiang wantah ngiring, Guru. Terus, terus, terus. Jani, coba, jani antos.